24 días. Clone sex. Já, ég mæti. Sjáumst þá. Bless. Sko, krakkar náttúrulega elska ekkert meira en að kasta á milli. Þess vegna ætla ég að gefa öllum krökkum Harpix. Frábær hugmynd. Þú kasta betur, grípur betur og gerir henni allt betur með Harpix. Ég var reyndar að hugsa bolta. Já, ok. En, veistu, ég ekki frá því sé samanlega þér að það, gamli. Nei. Ætlarðu bara að gefa eitthvað? Gefðu frekar gjafir sem bjarga lífi barna. Sannar gjafir UNICEF.